Birden aytdınız mı akşı yürüktü? Ертең кардонға жазып алып Жазып ал. жоқ деп. Akşı çıktı mı neyi sayırır mısın? Ya bon. Ya çıksın Nazir men ornum bu bon. Бар ғой тағы бір Ya yok deyim Nazir men pastayan koydum ornum çık bulay bon. Çıkşıgan. не болды Ya көбір çıkşı deyim bon. басқа орында бар ғой Ya orun yok ya iminni koysuğum gerek men pastayan koydum çıkşı bulay. жүр шығайық шығайық Çık. Kalsın. Nişe türlü adımlar var ya. Ya не болды де işte otur bak. Kış. отырайын ба Ya kış bon. Ya bon. Ya altı деген аптысың bon. сен басқаша сөйлеп кеттің ғой Ya otur bon bu жерде. шығайын Ya шықпай қой otur. Отырған детский жарысады екен bon. Енді басқа орынға қой жарай ма bon? Все bon. Sen korkaksın, kel almaysın, kel almazsan, ne kaldaysın?